กรรมฐานมา23 ปีเต็มไปสอนที่พม่าด้วยที่เมืองไทยด้วยพอได้ยินความบรรยายเขาเลยมาตามเขาว่าจะมาเป็นอาจารย์เนี่ยมรรคผลนิพพานคุณสอนอะไรมรรคคือเดินไปด้วยมรรคองค์8เนี่ยแต่ไปดับกิเลสตัณหาอุปาทานให้หมดไม่เหลือคุณสอนทางนี้ทำจิตให้ข้าวกลางว่างหมดไม่เอาอะไรแต่ถ้ายังโกรธอย่าหวังพระโสดาพระโสดาไม่โกรธไม่ฉามัญญาบาทโกรธไปนรกอิจฉาเป็นเปรตพยาบาทเป็นสุรกายไม่มีทางเป็นทหารพอคุยไปคุยมาจริงเรื่องนี้โกรธตีหัวเราเจ็บมาแล้วมันไม่ใช่พระนะไปตีหัวพระต้องสงบต้องมีศีลต้องเรียบร้อยพอฟังกันไปเอาหมาสวัสดิ์ลูกศิษย์มากับความมายึดมาฟังตามเราเดินผิดทางได้เคร่งที่หนึ่งเลยที่เคร่งมาแล้วนั้นเราไม่พบตอนที่เราสอนวัฒนาเราสอนให้ทำจิตข้าวกลางดับการโลภเมื่อเราสอนแบบนี้มันเพียงมีการละลายเขาแบบเคร่งหมดเลยแต่เคร่งของเขาเมื่อเรามาอยู่ครั้งแรก14 วันเคร่งของเราแต่ไม่ทำตามสติปัฏฐานพระอาจารย์ตาโรเลยแต่พอทำจริงๆวันเดียวแล้วเราเข้าใจหมดทีนี้เมื่อเขาแข่งกันมาก่อนพอเราไปสอนวัจนานี่มันเอาของเขาหมดไม่เอาของเราเลยเราบอกว่าโยมพอเปลี่ยนดับตัวเปลี่ยนตัวดับตัวตรวจนะนั่งฟังอาจารย์เห็นสอนให้เคร่งเลยพอนั่งเคร่ง4-5 ชั่วโมงพอเดินผ่านกูตีหัวมันด่าเราแหละกันเลยมันไม่ใช่นักปฏิบัติแล้วแต่เคร่งไอ้เคร่งนี่ก็เพราะนั่นว่าปัญญวัคคีย์ทั้ง5นะถือความเคร่งอันนี้เอานี้ดีกว่าเอาแปลก่อนว่าที่เราเห็นว่าที่วัดชายนาเขาเคร่งกันที่อาจารย์กรรมฐานเคร่งที่พูดกันที่นั้นอธิบายก่อนแล้วไม่เข้าใจก็เราเพิ่มให้เราพูดยาวไม่เพราะอริยะเลย So before I begin, or we begin this last part, the other thing he would say, on the kind of the context of listening and being that he stayed with many teachers, but that he would listen but not practice what they'd say. So he basically did his own thing. I don't know how applicable that is to any of us here, but I think it goes back to the point that we're present when we're present to hear what we need to hear when we need to hear it, kind of, but my words. And he went on to say about the teachers that he had stayed with, about 5 of them, and all of them were very, very strict, strict practices, and they would do interviews and have very specific practices with walking practice, sitting practice, and so on. And that even with and said that the ones that had the strictest practice, he said all of them, but he says none of them were even on the path to enlightenment, and all 5 of them disrobed and got married because of their strictness. So that was a great lesson for him, and over the years, of course, he's been and really taken to heart different practices and in his own path, without a teacher, where he spent hours on end doing walking for hours, sitting for hours, and so on. We read stories about the Buddha, until it's all in the night of enlightenment would stay in one posture until it was completely free from whatever he needed to be free from. So you can kind of only imagine this strictness, but that the teaching that he's come to is that what is appropriate for the audience, for the people that are with him, and the level of strictness that we bring to it is cannot really be imposed from an outside source, so that needs to be developed within. And I know I'm missing some parts that Pam will fill in. I just want to elaborate a little bit more about the 5 teachers that he talked about, and he said that in their center, it's very, very strict practice. When one is in a 3-month meditation retreat, one cannot read, one cannot even read a letter from home, and no visitors allowed, and the teacher is very, very strict, but this teacher is very, very aversive type. He loses his temper all the time seeing a student not practicing right. He even sometimes would hit student in their head.
and um, and then Ajahn Jamnian, then when he started teaching in that monastery, people used to very strict practice. They would complain that he's not strict at all, and his teaching would be saying, okay, well, let go of your anger, your let go of your greed. If you see greed arising, let it go, and if you see this arising, let it go. And they would complain that he's not strict with them. ทีนี้ เดี๋ยวค่ะยังไม่จบนะ now I lost the last part I was gonna say หลวงพ่อเชิญจำไม่ได้ อันนี้นะนิพนธ์อะไรนิพนธ์ย้อนหลังอีกพระเจ้าเคร่ง6 ปีไม่บรรลุธรรมไม่ทำอะไรพระเจ้านั่งจนเห็นที่โครงหมดเลยนั่งเคร่งแต่เคร่งทางกายวันนั้นทีเขาเข้าอยู่พอพระองค์มาฉันข้าวหาทางจิตทางนั้นหนีกันหมดเลยถือว่าพระองค์นับถือไม่ได้แล้วไม่น่าให้ตายไปเลยมันนับถือไม่ได้แล้วเพราะว่าเวียนมาฉันอาหารเลยพอฉันอาหารนี่ใช้ไม่ได้เลยแล้วก็นิ้วอยู่ไปถึงเมื่อไรายวันไปทำความเพียรอยู่พอไปถึงวันที่มันทายวันเป็นที่อยู่กว้าง And the last part I wanted to translate was that Ajahn Jamnian himself somehow he mentioned this a couple of times that when he went to a retreat, when he went to this monastery at first, he was I think they were teaching the whole foundation of mindfulness, and he said he spent the first 14 days of the retreat practicing what he practiced before and sort of listening to the teaching and ignore it. And on the 15th day, he started practicing the four foundation of mindfulness, and he got great insight. He understood the whole thing. So that was the last part, and now the new story. He referred to the story of the Buddha's practice before he was enlightened. That when the Buddha was practicing as ascetic, and he has the ascetic that was with him, they were doing ascetic practice and torture their body, and he was fasting really badly. And Luang Por was kind of underlying that is the practicing the stricting in the form, stricting in the external form. And when the Buddha started to switching and practicing with his mind, all the 5 ascetic that was his disciple, they all turned their back on him. And they thought that he lost it, because he was not as strict in the external form as he was before he started to eat. So and at the time the Buddha just went off one way, and he started to sit and did the vipassana, and all these 5 ascetic was practicing torturing their sexual organ by using thorn to sticking in their testicles. So he was highlighting again and again that it's the practicing stripping with the mind that is needed in order to liberate our mind. เมื่อไปคือเคร่งครัดอยู่นั้นไม่บรรลุธรรมเลยพระองค์สอนเรื่องเดินสายกลางให้ดับทุกข์ให้ใช้ตายาที่เราสอนทั้งหมดนี้ปฏิบัติบางทีไม่กี่วันเป็นทหารหมดไม่กี่วันไม่นานทำสบายเป็นได้หมดนะอธิบายดู So when the Buddha attained enlightenment, he came back and found these 5 disciples. At first, they didn't even want to receive him, but he said that when these 5 disciples were practicing very strictly with their body, with their external form, for many years, they didn't find anything. But when the Buddha taught them what the Buddha taught them is basically the middle path, to bring themselves coming to the middle path and to be neutral. And it's the teaching that he gave early on today during the break of having the eyes seeing the wisdom, seeing the arising and ceasing and everything. He said that this 5 ascetic, this practice very, very easy for them, and very soon
all attain enlightenment. แม้แต่พระพุทธเจ้าเขาเคร่งครัดกันมากพวกมหาวีระเนี่ยถือไม่นุ่งผ้ามาก่อนพระเจ้าอีกเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่แต่พระเจ้าบอกว่าไม่มีใครบรรลุในวิธีนั้นแต่มันยังแข่งกันอยู่ไม่มหาวีระของพวกตีเปลือยอย่างเดียวยังอยู่เลยยังอยู่ ไม่นุ่งผ้าแข่งที่สุดแข่งมากเลยกินข้าวนี่บางคนไม่กินกับมือเอาปากไปกินถือว่ามือมากิเลสมากทำทุกรูปแบบที่แข่งแต่ไม่บรรลุเป็นอริยะเอาทีนี้ความธรรมมาโลดอีกนะพระเจ้าวิรุฬอยู่ในราชวังก็อยู่กับพวกมีกิเลสธรรมดาเนี่ยพวกทั้งหมดเนี่ยที่เป็นความตามพระเจ้าบรรลุกันมหาศาลพระเจ้าวิสารเป็นพระโสดาบันผลวันแรกที่ฟังพระมหาฤทธิ์มาจากกรุงสาวัตถีมาจากโน่นมาจากอีกเมืองหนึ่งนะกรุงเวทาลีความตามพร้อมกันในโสดาทั้งสองคนแต่นักพรตทั้งหลายมหาศาลไม่ได้เป็นอะไรกันแต่ความตามได้บรรลุได้สำเร็จอรหันต์มากชนิด3 พี่น้อง 3,000 คนก็บรรลุ3 คนทำความเพียรได้ฌานธรรมบัติมาหลายปีแล้วเคร่งครัดที่สุดอยู่ในป่าไม่ไปหาใครเลยแต่ไม่บรรลุอริยสัจองค์หนึ่งที่ทำอยู่นะพระเจ้าไปสอนวันเดียวบรรลุกันหมดเลยทิ้งชดาลอยน้ำหมดกองที่เคยบำเพ็ญเคยเอาไฟมาเผาบูชายันเลิกหมดเลย ตามพระเจ้ามาเมืองกรุงราชคฤห์มาสวนตาลหนุ่มพระองค์แสดงธรรมบรรลุธรรมเป็นแสนเลยนางภาษาขาวเลิกธรรมเมื่ออายุ7 ขวบเป็นโสดาแต่พวกนักพรตในอินเดียทั้งหลายที่เพ่งไม่บรรลุพวกอิชีวกทั้งหลายที่พวกเดียร์ที่แค้นพระเจ้าที่ตามล้างสารพระเจ้าพวกนี้เพ่งทั้งหมดเลยแต่เพ่งการตายไม่เพ่งการจิตอธิบายนี้เดี๋ยวสรุปให้ So in India, there are many types of ecstatic practice that were very strict. He mentioned the name Mahavira, and who was the founder or some sort of a bigger person in the naked ecstatic practice. And there were many of them trying so many ways to help them toward liberation, even before the Buddha came around and at the time of the Buddha, there's so many people were enlightened by listening to the Dhamma of the Buddha, the teaching of the Buddha. The king Bimbisara was able to attain stream enter the first time he listened to the Dhamma. The Visakha, the major lay disciple of the Buddha, was able to enter stream enter also when she was 7 years old and met the Buddha and listened to Dhamma the first time. And the Buddha also went and taught so many ecstatic. When they come into through the teaching, they were able to be liberated for a great number. The Buddha met the fire worshipper and all three brothers who were the fire worshipper and their 3,000 followers were able to attain enlightenment. เอามาเทียบกันอีกว่าพระนางเขมาดูแลราชวังมาตลอดตั้งแต่ไปใหม่ไม่เคยไปทำความเปลี่ยนเคร่งครัดกับใครเลยถูกหลอกไปฟังธรรมหลอกให้ไปฟังธรรมฟังธรรมจบเป็นพระอรหันต์ไม่ฟังเรื่องแล้วเป็นพระวิกาต้นกว่าวิจารณ์ทำไมคนทำความเพียรเกิดตายไม่สำเร็จทำไมความทำไม่ได้สำเร็จถ้าเดินถูกทางแล้วไม่ต้องเหนื่อยกายเราทำด้วยจิตบอกตรงๆทำด้วยจิตไม่ทำด้วยกาย So one more example, the Queen Khema, who was the wife or queen of King Bimbisara, she has been living in the palace for a long time since she became the queen and never practiced. But when King Bimbisara tricked her to go and listen to the Buddha's teaching, she had realized the truth and became an arahant and never returned back to the palace anymore. And she has great wisdom. And Luang Por was saying that there's so many great ascetics who are practicing for all their life in India. And why not all those people who are very strict in their conduct attain enlightenment? Why are just some people who at the time, like the queen, she has great life of her life and she listens to the Dhamma
suddenly realize, and why some people can realize without having to try so hard. And he said because it is the mind that needs to learn. It's not the outer form of anything that we can force into the conduct. อะไรอีกอย่างพระโสนปริวิสาเป็นสาวกทำความเพียรเพ่งที่สุดในบรรดาสาวกเดินจนฝ่าเท้าให้แตกหมดเดินไม่ได้แล้วคลานกับหัวเขาก็แตกอีกใช้มือคลานไปทำความเพียรให้เพ่งเข้าไปสำเร็จมือก็บวมอีกนั่งก็ก้อนปวดอีกพอนั่งนานจนก้อนปวดทำมาหลายปีเลยไม่บรรลุธรรมตรงนั้นปริวิสาเราสอนสาวกของเราให้เดินทางสายกลางทำด้วยจิตแต่เธอไปทรมานร่างกายเดินผ่านแล้วจะแตกหมดเธอเดินไม่ได้เราไม่ใช่เดินไปนิพพานด้วยเท้าไม่ใช่เดินนิพพานด้วยหัวเขาไม่ใช่เดินไปด้วยมือเธอจงตั้งสติเฉพาะหน้าไปตามมรรคองค์ 8ที่เราสอนไว้ทำจิตเข้าสายกลางคือนั่นเป็นพระอรหันต์ไม่ได้เดินจงกรมมากไม่นั่งตรงที่มากเลยเป็นพระอรหันต์อันนี้โอ้ประมาณนี้พระโสนโปริวิสา Okay, so another story from the Buddha's time. One monk, his name was Sonat Golivisa. He was really very strict. Well, he was very striving anyway, very motivated. Luang Por said he would walk until he hurt his feet, and they was just in such pain. They were basically breaks. The skin broke and blood come out, and he would be able to walk anymore. So he would start kneeling, and then the knee also hurts, and he couldn't do it anymore. He would start to use his hand and crawl, and then after all that, and he would sit a lot, and his tush would start to hurt again, and the Buddha said, until one day the Buddha said to him that I teach the middle path, and the practice cannot be performed with it has to be done in the mind, with the mind. So that day he become enlightened. ให้การเรียนนี้ท่านโสนปริวิสาองค์นี้เมื่อสำเร็จแล้วไปโปรดบิดามารดาทันทีที่บ้านไปที่บ้านเลยบอกไปนี้ก่อนติดแรงนะ So after he become enlightenment, he then rushed. He went immediately to his home and to teach his parents. เมื่อไปถึงบ้านนี้นางกายานิวัติกาเป็นเศรษฐีอยู่ใกล้บ้านกับพระโสนเป็นผู้หญิงเป็นเศรษฐีรวยมากได้ข่าวว่าพระโสนเป็นทหารมาแสดงธรรมโปรดพ่อแม่เวลานิยะก็ไปฟังธรรมของเขาด้วยในบ้านนี้พระโสนแสดงธรรมเรื่องคำจิตปล่อยวางเนี่ยให้เข้ากลางเลยสายกลางในมรรคองค์ 8ของพระเจ้าพ่อแม่ได้เป็นพระอริยะนางนิวัติกาเนี่ยเทศพอจบเท่านั้นเป็นพระโสดาบรรลุพระโสดาเขาไม่ได้เพ่งเข้าอะไรมากคนรับใช้มาบอกว่านางกายานีวัติกานางกายานีวัติกาโจรเข้าบ้านขุดกำแพงไปเลยขุดเลยหลายคนไปรื้อของออกมามากเลยให้กลับไปบ้านด้วยนางกายานีวัติกาสอบเข้าภายนอกเอาไปเกิดเรายังฟังธรรมต่อไปสมบัติไว้หมดมันภายนอกนี่เราสมบัติภายในเราไม่ต้องการเชื่อไม่โจรมาจริงนะก็ขอให้ได้กลับเราเชื่อว่าโจรเราของจริงแต่เราไม่เกี่ยวข้องที่ตกแต่นิพพานเลยดีที่สุดแล้วอันนั้นมันทุกข์ทั้งนั้นที่โจรคนหนึ่งมาเข้าอยู่ปากประตูของบ้านพระโสนถ้านางกาติยานีคนนี้ออกไปควันคอทันทีก็เป็นรู้จักโจรกันหมดจะต้องติดคุกกันหมดแต่ถ้าตายแล้วไม่รู้ใครถ้ารอจนรุ่งสว่างมาในวันที่การเมื่อบรรลุธรรมพระโสดาเขาปีติไม่ยอมกลับบ้านเลยฟังธรรมต่ออีก
พระโสดาต้องการเป็นสกิทานาคาแล้วหันไปทางโน้นไม่กลับอีกโยนขนของไปหมดแล้วไอ้คนที่มาฆ่าประตูจะฆ่านางกาจีนีวัติกานี่กลับไปบอกเพื่อนว่าเขาสละสมบัติให้เราเอาไปเลยเขาไม่เอาเลยเขาเพราะธรรมะเขาได้ของดีนี่มันของดีอะไรกันแน่วะของดีกลับมาฟังธรรมอีกว่าดีอะไรที่สมบัติก็หมดแล้วยังไม่เอาสละหมดจนมาฟังธรรมบรรลุธรรมเป็นพระโสดาคดีเลยเอาของคืนให้หมดเลยนี่ไม่ได้เหนื่อยนะฟังธรรมไม่ได้เหนื่อยไม่ได้เคร่งครัดอะไรเลยแต่บรรลุเป็นพระโสดาแต่จะไม่ดีกว่า So this monk went to his parents' house, and the neighbor, one of the neighbor, were a beautiful, wealthy woman. She also came and listened to the Dhamma. So he started teaching the Dhamma, and he told them about the Eight Noble Paths and the teaching of the Buddha to be in the middle way. And his parent and this beautiful, wealthy neighbor also attained Supreme Enter. So, and at the time, the servant of the woman came, knock on the door and say that, listen, there's an emergency. There was a group of bandits. They dug their way a tunnel into your house, and now they found your all your wealth and your gold that you store in the house, and they are robbing your house. This woman who is now a stream enter didn't not at all worry. She's like, no, I'm just going to listen to the Dhamma. I found something that is more valuable than anything else that I can store in my house. This is the more valuable than anything that I own. And those external wealth, I don't care. They can take them away, but I want to listen to more Dhamma. So the servant is this is real. I'm not joking. And she said, I know you're not joking, but I really want to be here. So she was just sitting and listening to Dhamma longer and longer. And because as the stream entered, one wanted to attain greater realization as the once-returner and non-returner and so on. And so, and at the same time, the bandit group were very smart. They set out someone at the house of the parents of this monk to wait to see if this woman will leave to go home. And if she leaves, then they will kill her instantly to avoid getting caught, and so that she wouldn't be able to identify and search and find them later or see their face. So he waited all night, and the rich woman didn't show up at all. She was just listening and really delight in the Dhamma until all the wealth and all the stuff in her vault been taken away. And this guy finally go back and report to his group that no, she's not coming back. She doesn't care. She said she found something that is much greater than the wealth that she has in the house. So all this group of bandits start wondering, what did she find? So they all came in, start listening to Dhamma too, and pretty soon they attain realization to be stream enter as well. So, and then it become a great party. That is my part, my attention. Anyway, so because they all now realize and become a noble one, they return all the stuff that they stolen from her house, and everybody's happy because of the Dhamma. ง่ายขึ้นเอาอีกคู่หนึ่งวิสาขาวาโสเนี่ยได้รับข่าวว่าผู้พูดฟังธรรมพระเจ้ามีบรรลุธรรมและจิตใจสบายกลับจากทำบุญพระเจ้าเนี่ยพูดกันสนุกสนานไม่ทะเลาะกันเย็นเป็นสุขเรานี่ยังขาดเจอกับเมียของเราอยู่จิตใจไม่สบายไปฟังธรรมครั้งแรกเป็นพระโสดาตามไปฟังอีกครั้งลงเป็นเทศต่อการสกิทาคารตามไปฟังอีกทีหนึ่งเป็นพระอนาคามีพอจะไปฟังอีกทีก่อนไปนึกภรรยาอยู่ที่บ้านเราพักทำดีแล้วจิตสงบดีสบายแล้ว
เราไม่อยากมีคู่ครองแล้ว เราไปหาเขาดีกว่าก็ยังทิ้งเขาอยู่ก็เลยกลับไปบ้านพอไปถึงบ้านตามประเพณีพราหมณ์เนี่ยเมื่อผัวขึ้นบ้านก็ต้องเชิญก่อนเชิญขึ้นบ้านกันนะตามประเพณีเพราะว่าวิสาขาวาตกขึ้นไปเลยไม่ได้เชิญวันนั้นวันนี้จะเป็นอะไรทำไมผิดปกติไม่เชิญขึ้นแล้วอ่ะบอกขึ้นมาเชิญไม่ได้พูดขึ้นมาแล้วบอกไม่ต้องเชิญครับการยึดถือประเพณีไม่มีประโยชน์อะไรกับเราแล้วเราขออยู่กับเธอเป็นพี่เป็นน้องกันไม่ขอสังวาสเป็นผัวเมียเราฟังธรรมพระเจ้า3 ครั้งหรือความสุขที่สุดสุขอะไรไม่เท่ากับจิตสงบเรากับเธอต่อไปก็ไม่ทะเลาะกันเลยไม่ทะเลาะกับเธออีกแล้วจิตใจเราไม่มีเวลาไปทะเลาะกับใครแล้วดีนี้จะสบายเป็นสุขนางธรรมาทินนาเมื่อฟังผัวพูดนี่มันเป็นสุขที่สุดอยู่แล้วก็สบายข้าพเจ้าไปฟังธรรมด้วยได้ไหมบอกโอ้ได้ไปเลยไปเลยนี่จะมาบอกไปฟังธรรมนั่นแหละแต่เพียงเราบ้านเองเดี๋ยวไปฟังธรรมแต่เราตั้งใจเป็นพระอรหันต์นึกถึงเธอได้ก่อนเลยกลับมาบ้านความจริงจะต้องการเป็นพระอรหันต์ได้เลยไม่ต้องยุ่งกับโลกแล้วสบายกว่านางธรรมทินนาถ้าอย่างนั้นผัวเราเปลี่ยนใจแล้ว แต่ไม่ได้เป็นคนชั่วมีจิตสงบเย็นไม่จะเปลี่ยนใจไปหาเมียใหม่หรือทิ้งเราแต่อยู่กับเราไปตลอดชีวิตแต่ไม่ขอสัมผัสกับผัวเมียเท่านั้นเราไปฟังธรรมพระเจ้าอาจารย์ขนาดนี้ก็อยู่ด้วยกันรู้กันดีทะเลาะกันมาไปถึงฟังธรรมพระเจ้าครั้งเดียวเป็นพระอรหันต์เลยทำที่นานนะวันนี้ฟังก่อน So another story from the Buddha's time. This is a male disciple of the Buddha called Visakha Ubasok. And he is a householder, the Brahmin. He went to listen to the Dhamma, and the first time he found the truth and he became a stream enter. He's very happy. He went back again, and this time he became a once returner. He went back again, and this time he became a non-returner, or anagamika. And so he's very, very delighted. And he thought about his wife. Like, yeah, now I can't be home anymore. So he went home, and ordinarily by Brahmin's tradition, the husband would wait until the wife invites him to come into the house before he comes in. And this time he didn't wait. He just went in. And the wife started to notice something different about the husband today. So she asked, and he said that he told her everything, and said that I found the Dhamma by the Buddha, that the Buddha taught. I'm very, very happy. Never been this happy in my life. I'm so free. Now we're not gonna have any conflict anymore. We're not gonna fight or argue anymore. And I will live with you just like a brother and sister. We would not have any physical relationship anymore, but we'll have lots of peace and joy. And the wife just like, this is interesting, because she knew him really well. They've been together for a long time, and they used to fight a lot. So the wife said, well, I'm really curious. Can I come and listen to the Dhamma too? And he said, yeah. I'm coming here to tell you because originally I would really wanted to listen more to become an arahant. Like right now I'm an anagami, and I just wanted I want to share this with you. You can go and listen to the Dhamma. I'll stay home today. So the wife left and listened to the teaching, and she became an arahant. บุคคลทำการพุทธศาสนาที่เราเรียนประวัติกันอยู่ไม่ได้ทำความเพียรเดินอยู่ตรงนั่งสมาธิมากเลยพระเจ้ามีพระสารหนึ่งของพระเจ้าเสียที่โกศลพระเจ้าอยู่หัวนะที่เป็นสามพระเจ้าสองคนก่อนพระเจ้าปัจเจนที่โกศลอุปาเศรษฐีความทำเป็นพระโสดานะจิตตาเศรษฐีHe said there's a lot of people who were able to realize without having to practice at all. Seems and one is the King Bimbisara, second is the King Vasantikoson, and third is
Ukahasati and the Jithasati, the last two, the first two are king, and the last two are very wealthy men. สุปิยามะสุปิยะมหาราชาเป็นราชาที่คนนับถือว่ามีความเป็นธรรมสูงสุดความธรรมเป็น Yeah. สุปิยะมหาราชา So another great king, Supiya, so a king that whom was very respected by so many people in his justice. โดยแล้วทำความเพียรไม่กี่วันก็ทำเวลาเลยทำสบายๆไม่กี่วัน So he was able to become an archon after ordination and just practice very casually by or sabai in Thailand. In Thai word, sabai means just no problem. And then he became an arahant. โอคาเศรษฐีฟังธรรมพระเจ้าเป็นพระโสดา ค่ะ นางสุภทาลูกสาวไปฟังธรรมสำนักพระเจ้าเป็นพระกีตาคา And Ukahasati, he was wealthy merchant who, after listening to the Dhamma, he attained realization and became a stream enter. And his daughter would also realize from listening to the Dhamma and become stream enter and later one's returner. ทีนี้เรายกมาอดีตมาให้ฟังเพียงเล็กน้อย แต่จำนวนมากนั้น ถ้าที่รู้มานั้นฟังธรรมมากกว่าทำความเพียรที่บรรลุธรรม คนใครมากกว่า ฟังธรรมบรรลุมากกว่าคนทำความเพียรเคร่งครัด นะคะ เป็นครัดอินเดียนะเดี๋ยวมีเยอะเลยเยอะฟังเป็นกัน แต่ อิน คน เดีย ส่วนมากกับหมายที่พระเจ้าฟังธรรมแล้วก็บรรลุเลย บรรลุมากกว่าทำความเพียร So he said that's just some example that he brought from the story of the Buddha's time, and he said most people in the Buddha's time, most arahant were able to attain enlightenment from listening to Dhamma. There are more of them that attain that way than those who were practice like having a very structured practice. พระนางสามวดีมาเหสีพระเจ้าอุเทนเป็นราชินีคนรับใช้เหมาดอกไม้ด้านบ้านนายมาลาการได้ฟังธรรมเป็นพระโสดาไปพูดให้ฟังได้ความธรรมจากคนรับใช้เป็นพระโสดาอีกทำไปเลย So another queen, Samawati queen, she heard the Dhamma because her one of her servants to listen to the Dhamma and attain a realization, become a stream enter. This servant came back and told the queen about it, and also from the Dhamma that was brought to her, the queen also made her realize and became a stream enter. ทีนี้ย่อมาถึงในวัดหลวงพ่ออีกวัดคำเตือนนะอยู่วัดคำเตือนที่ผู้ปีสุราษฎร์นะแม่ชีเนือคนนี้ฟังธรรมอาจารย์บรรยายคืนนั้นรุ่งเช้าแกสำเร็จพระโสดาแล้วแต่ที่เดินจงกันเกือบตายไม่ได้ทั้งองค์เดินตรงๆสมาธินะอีกองค์หนึ่งอยู่พร้อมอาจารย์ไปพร้อมอาจารย์ข้าฌานได้ที่เรา7 วันไปสวรรค์ได้ไปนรกได้ยังอยู่ที่วัดดำเนิน วันนี้ก็เป็นแบบนั้น มันก็ไม่ผิดเคร่งครัดเดินจงกรมคืนรุ่งสว่างกันว่าเอาจริงๆวันพระไม่นอนอธิษฐานไม่นอน แต่ไม่บรรลุธรรมในที่สุดนะแต่นั่นความธรรมได้สำเร็จไปแล้วคนหนึ่งได้คนหนึ่งมาอยู่ตั้งเสือก็มากับหลวงพ่ออีกในคนนี้ที่ว่าบวชก่อนหลวงพ่อเรียนได้ดูดอกก่อนหลวงพ่อและเดินทุดงเก่งมากทุดงเป็นผู้หญิงนะเดินทุดงเป็นไม่เที่ยเก่งมากเลยบวช2 คนพี่น้องพ่อกับบวชด้วยแต่เดี๋ยวนี้เราคอยสำเร็จเมื่อไหร่แต่เดินความเพียรในวัดตั้งเสือแต่ไม่ทันบนเดินจงกรมนั่งสมาธิแต่ก็ยังทำของเขาอยู่ไม่รู้เมื่อไรจะทำของเราคอยอยู่แบบนี้ของเขาคือแข่งของเขาแข่งทางกายก็ไม่แข่งทางใจเดี๋ยวโกรธคนนั้นเดี๋ยวเกลียดคนนี้วุ่นวายไปหมดคนเดินหน้าปานหน้าปกติก็ไม่ยอมกันเลยแม่เลยเมตตาไม่มีแต่แข่งที่สุดเดี๋ยวยังแข่งอยู่เมื่ออาจารย์กลับไปวัดต้องเจอคนนี้เดินจงกรมนั่งสมาธิตลอดในอยู่นี้อายุมากกว่าหลวงพ่อมากกว่าอายุ70 กว่าแล้วแต่ยังไม่เลิกของเก่าเคร่งอย่างเห็นคนไม่เคร่งเปรียบเพื่อนว่าไม่เคร่งคัดไม่ทำความเพียรที่ดี
เรารอคอยเมื่อไหร่องค์นี้จะสำเร็จแต่ทำที่เราพูดให้เขาฟังเนี่ยเขาถือว่าถ้าไม่เคร่งมันไม่สำเร็จทำที่เราสอนอธิบายกันอยู่ยังอยู่ต้องเดินยังอยู่ So now he's drawing example from his own experience. In Surat Thani, one of the monasteries he stayed, there were teaching and practicing, and he said that one nun who attained stream enter, she listened to Dhamma, and the next morning she became a stream enter. And there was a bunch of other people who were practicing seriously all day, all night, didn't get anywhere. And there was also another nun in the community who were very great skilled. She's a little bit older than Luang Por and has been very devout Buddhist, studied Tipitaka and very great skill in deep state of absorption. And she can get into the jhana and visit heaven realm and hell realm as her wish. And she's still, over the years, she's been still very strict in her practice. Very, every day she would practice walking a lot and sitting a lot of sitting. But he said she's still very aversive type. She doesn't have a lot of metta in her dwelling area. She would like it to be very peaceful. So if someone wanted to walk by her kuti, she doesn't like it because it's disturbing her practice. And he just waiting when she's waiting to make a breakthrough, and he said he's waiting when she's gonna practice what he call like my style. She's still practicing her style, which is what he classified as practicing being strict in a certain form. And he said, well, what he taught, she listened, but she thought that it needs to be practiced in a very serious, strict form. So she's still practicing basically her style, and he's waiting when she's gonna come and practice his style. หลวงพ่อมานี่ไม่มีหลายองค์มาขอไปให้เขาเปิดทางก็คนอื่นพูดเขาไม่เชื่อฟังก็ถือเขารู้ว่าคนอื่นแข่งกับคนมาแล้วไม่เชื่อฟังหลวงพ่อไปดูให้ต้องปิดจริงเดินไม่ได้ต้องมือตุ้มมือหมดทางนั้นเดินไม่ได้เดี๋ยวยังปิดอยู่ไม่พูดไม่ได้ถ้าหลวงพ่อพูดก็โกรธหลวงพ่ออีกแล้วมันยังเป็นกรรมเข้าไปอีกแล้วถ้าบรรลุไม่ได้เลยมันจะโกรธหลวงพ่อไม่ได้เลยแต่ไม่พูดแต่ไม่ชีมาถามทุกวันอาจารย์นั้นปฏิบัติเคร่งครัดกลางวันกลางคืนน่ะพูดกับใครก็ไม่พูดทำอย่างเดียวแล้วทำไมหัวเยี่ยมหมดหลวงพ่อเดินประจำคนแก่เดินไม่ได้เดินผิดทางเลยแล้วก็เดินลำบากต้องเลี้ยวไปไกลอ่ะเขาเคร่งนะอย่าไปยุ่งกับเขาเคร่งทางกายแต่แม่ชีที่บรรลุในองค์นี้ที่ไม่ยินเนื้อเขาเคร่งทางศีลจะนั่งฟังธรรมะทุกวันฟังแต่ไม่ค่อยเดินจงกรมนั่งเราที่เราแต่ฟังทุกวันอาจารย์พูดแต่สนใจฟังแต่นิ่มนวลได้แก่บรรลุธรรมแต่ไม่ก็เห็นจะเดินจงกรมนั่งสมาธิในการรู้ธรรมแต่องค์นี้เคร่งที่สุดเพื่อนเดินหน้าสุดก็ไม่ได้เพื่อนเอาของกินก็ไม่ได้ทั้งสิ้นเลยอาหารที่พาไปเอากินไม่ได้ตัวทันทีเลยแต่เคร่งที่สุดไอ้เคร่งนี่คือเคร่งต่างกายเอาอธิบายทีก่อน So further about the story about the walkway, he said that a lot of people in my monastery has come and complained to me that this nun had blocked the walkway that passing through her kuti, and it's causing a lot of difficulty to other people. Some elders and has to go and roundabout, and it make it more difficult and longer walk for them. And can Ajahn come and can Ajahn talk to her so that we can use this walkway again, because otherwise he blocked it off. And and Ajahn Jamnian said, no, I can't, because he already saw that if he talked to her, she would be aversive and angry at him, and it would not be bad karma for herself, and it would block her. This anger and this resentment would be more blockage to her attainment. So he said, well, don't worry about her. Let her be. But he said every time he saw her,
she's like every time we come back to the monastery, no matter how late it is, she would still be practicing, sitting or walking, but she doesn't really have the kindness to be offered to the space to other people. Doesn't care about others who would be inconvenient because of her, and he said that in contrast, the other nuns who were able to attain stream enter, very mild manner. She's very sweet. She loves listening to Dhamma. She still listens to a lot of Dhamma teaching and doesn't rarely one see her practice in terms of walking or sitting. And he compared them and said that this is the one who's very strict and aversive type. She's practicing, but she's practicing with her body, and the other one is practicing with her mind. แต่เราก็ไม่อยู่ถ้าองค์นี้สำเร็จนะเราโชคดีมากนะครับตามเป็นหัวหน้าในทีเลยความรู้มากความเพียรมากอดทนมากแต่ที่โกรธมากเมื่อต้องร้อยสำเร็จก่อนสำเร็จพระโสดาได้เป็นหัวหน้าเลยถ้าแม่ชีองค์นี้เป็นหัวหน้านะแม่ชีบรรลุมรรคผลกับมหาศาลบรรลุเป็นเยอะเลยเขารู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกเขาเรียนรู้หมดแล้วปัญญาอันดับหนึ่งปัญญาในธรรมะอันดับหนึ่งแต่ปัญญาไม่มาใช้กับการปฏิบัติปัญญาเรียนรู้ถ้าพูดความรู้เขารู้หมดหลวงพ่อปัญญาเนี่ยเขารู้เขาฟังล่วงหน้าเขารู้ล่วงหน้าเลยปัญญาแบบนี้รู้ทุกอย่างแต่ไม่ปฏิบัติถ้าไม่ถึงที่ลงมือปฏิบัติวันเดียวเป็นพระอรหันต์ก็ได้อย่าว่าโสดาเป็นพระอรหันต์ก็ได้ถ้าทำตามแบบที่อาจารย์สอนแต่เขาจะรอไว้เขาไม่ทำก่อนเขาจะของเข้าไปเรื่อยๆก่อนเมื่อกี่ชาติมันจะได้พบทางที่เราสอน So he said he's still waiting when this nun who is very put great effort in practicing with her body is gonna see the truth and attain realization. Said that because she had a great asset of the knowledge that she accumulated over the years, she had and she's very also has a lot of wisdom, has learned a lot, and whenever Ajahn Jamnian teaches, she would be able to understand exactly what he talked about and even expecting where the teaching is going to go. And he said whenever she attained dream enter, he would immediately appoint her to be the chief, the leader of the non community, because she would be great at help teaching other people and she has a great qualification, but because she's a aversive type, she's not right now not suited for the role, and but he doesn't know when she's gonna get there, because she knows everything, but she doesn't practice. In his term, he said she doesn't practice, even though she walked a lot, she did a lot of walking meditation, sitting meditation, but she haven't applied the knowledge and bring it into her mind. She hasn't practicing it with the mind as Ajahn Jamnian teaches. เราหวังองค์นี้มากเมื่อไหร่นะเราคิดอยู่เลยทำความเพียรให้ปล่อยวางเข้าสายกลางดับความโลภโกรธหลงแค่นั้นอย่ายึดมั่นในร่างกายยึดมั่นกูบวชนานกูรู้มากเอาออกให้หมดนี่สำเร็จทันทีอย่างนั้นพระโสดาได้อยู่แล้ววันเดียวพอไม่ต้องมากไปวันเดียวพอแต่ก็แค่อยู่แบบนี้มันมี10 กว่าคนที่แค่นั้นมาว่าแม่ชีเนืองคนนี้ที่มันรู้เนี่ยด่าทุกวันเลยมึงบวชดีมึงไม่เสร็จกูเคร่งกว่ามึงกูรู้กว่ามึงด่ากันทุกวันแกก็เฉยด่ากันทุกวันไอ้พวกเคร่งมาด่าคนสำเร็จอะไรเงี้ยก็รู้แต่รู้แต่คนนับถือก็ทนไม่ได้ไม่นับถือเข้าไปทำไมนับถือคนนี้ไม่พูดกรรมนั่งเฉยๆมา3 วันคนมาฟังกันเยอะฟังธรรมไม่ถึงเรื่องนี้ต่างประเทศเราไปกันเยอะแต่เขาเนี่ยเคร่งมากทำไมไม่นับถือเขาบ้างไอ้ตัวอิจฉานี่มันจะเป็นเปรตอะไรมันไม่ใช่เป็นพระอะไรเลยมันจะเป็นอริยะเลยอิจฉาพระอริยะนั่นเป็นเปรตทั้งนั้นเลยแต่เคร่งครัดปฏิบัติดีเคร่งครัดมากเลยตรงนั้นตอนที่เราบังด่าด้วย He said that he's been waiting, and in his mind, sometimes he still think of her and reflecting, when will she get there? And he said she just had to let go of the identification with the body, letting go of identification and pride on herself of being a senior nun and then learn a lot and being a great learned nun.
And he said that's about it. And it just takes one night. She can be be a Sotapanna overnight, just like that. And it's kind of funny that in his community, in Wat Tham Sua, a few practitioners, so-called practitioners, in quotes, who put great effort in practicing with the body, with the form, would be those who complain and create conflict with another nun who already attained stream enter, even though they know they will complain and blame that she doesn't practice and she doesn't know her stuff and I asked him like if they know that she had attained stream entry already, and he said yeah, but they couldn't stand it, they jealousy to see that someone just sitting and not practicing sitting so much but draw a lot more visitors and students than them. They thought they're better. เดี๋ยวนี้ประมาณ20 คนที่ทำความเพียรแต่ที่มาว่าไม่จริงประมาณ4-5 คนประมาณ5 คนเราก็เรียกมาว่าไม่ชี้อย่าไปว่าเพราะนั้นก็เป็นพระโสดาบาปตรงนรกมันควรดีพอเขาไปถามว่าโอ้นี่มันเนี่ยนะด่าคนก็ไม่เป็นเคร่งก็ไม่เป็นความเพียรที่เกียรติขอประชุมไม่เกิดขึ้นตั้งมาที่ก็ไม่นั่งมันควรดีวะอย่าพูดเก่งกว่าเราไม่ได้ก็ยังด่าเราอยู่อาจารย์ก็น่าด่าเลยชอบแต่คนบรรลุธรรมเราบอกเราพูดเลยมันน่าด่าชอบแต่คนบรรลุธรรมเราก็ไม่ชอบเลยผู้สาด่าคนวันนึงหลายครั้งยังไม่ชอบเขาบ้างเราหมดทางเลยหมดกำลังใจไม่ไหวมันจะมาด่าเราด้วยก็ด่าคนไม่ชอบก็มาชอบคนที่ไม่ขี้ด่าได้ไงวะแต่เคร่งครัดในความเพียรเคร่งครัดเดินจุกรมต้องที่ตั้งแต่ตี 4ด้วยเคร่งมากกว่าเดินในป่าไม้ไฟทำว่าเปลี่ยนเป็นกลุ่มนะที่เคร่งเนี่ยเราเห็นในมือไม่รู้ทำอะไรรู้เคร่งเรื่องอะไรอธิบายอย่างนี้ He said that it was my mistake also. I said about 10 of them who was kind of trying to pick out on the other nun who was a good nun. He said there was about 20 people in his monastery who were very strict practitioners. And 4 or 5 of them really picked on this nun a lot. And they even come and complain to him that this is, she's useless, she's this, she's that, she doesn't abide with the rule, and she's not practicing. And he said, no, don't say that. It's not good for you. She's already an Arya. She's a stream enter. And they said, but they do go on, and pretty soon they're like, yeah, she is just, not good, no good, and you also. How come you don't blame her? Like, how come you let her be doing like that? And how come you don't see me that I'm putting forth a great effort? And then Jenny is like, go away. And it's like he's bored, and it's like these people practicing all night, but it just made him very discouraged. บอกว่าโกรธตรงนั้นเพราะว่าไปโกรธด้วยด่าด้วยทั้งโกรธทั้งด่าทั้งตรงนั้นเพราะว่าถ้าไม่มีคนโกรธโยมพระบาลก็ต้องลาออกหมดไม่มีนรกให้คนไปตกเราพูดอย่างนั้นเราต้องแล้วเขาเก่งกว่าเราเลยถ้าไม่มีคนตกนรกบ้างเลยใครจะไปตกแล้วโยมพระบาลก็ต้องลาออกหมดนรกก็ว่างเลย เดี๋ยวเขาตัดแบบโลประมาณ So he said that he was trying to prevent them from causing bad karma from bad speech, wrong speech toward Arya, and worrying that they would end up in hell. But then he pretty soon noticing that he needs to retrieve, and that his word didn't go anywhere because they explained that, well, if no one's conduct bad stuff, then hell would be empty, and then all the people working in hell would lose their job. Back. So Ajahn Jamhir said that I know that I didn't go any further with these people. คือเขาเมตตาสูงเราก็ชอบเขาเหมือนกันบอกนี่เราไปนั้นไม่พูดนะเมตตาสูงตัวโรงพยาบาลจะไม่มีงานทำตัวนรกจะว่างเธออุตส่าห์พาพวกเราไปเป็นแถวนี่เราเห็นดีว่ากล้าเป็นนรกมันเป็นที่สุดในโลก So he said that
they had a great loving kindness toward those of whom who working in the hell, those official who was hell caretaker. And said that, yeah, I see you really great, great loving kindness, and you were so brave that you were just gonna campaign for people to take all your folks, your friends and colleagues to not friends and colleagues, but take your friends and trying to go into the hell and make sure that they're busy, they kept busy. ทีนี้ที่เราสรุปให้ฟังว่า คนเคร่งทางกายบรรลุธรรมง่ายคนเคร่งทางจิตบรรลุธรรมง่ายเคร่งทางจิตคือไม่ให้จิตโลภโกรธหลงไม่วุ่นวายไม่ไปหลงในความทุกข์เนี่ยสำเร็จง่ายกว่า ที่ทำความเพียรสำเร็จวิริยะบารมีมันต้อง16 อสงไขยตั้งใจทำศรัทธานี่8 ปัญญา 4ที่จะบรรลุธรรมทีนี้ทำความเพียรทำเรื่อยๆเดินคิดด่าคนนั่งไปด่าคนนั่งตรงโกรธเดินถึงลงด่าไปนั่งทั้งแม่มันอวดดีคนนับถือมันไม่ยอมหนีไปไหนมันล็อกแขกทำอะไรมันวะนั่งสมาธิมานั่งด่าพระอริยะนั้นมันความเพียรก็อย่างนั้นแต่เคร่งนั่งด่าได้หลายชั่วโมงเดินจงกรมด่าเขาเดินนั่งสมาธิก็ด่าเขาเคร่งแต่เคร่งทางกายแต่ไม่เคร่งทางจิตอธิบายได้ดีกว่า So he concluded that in terms of making progress in this path and making a realization is much easier to practice with the mind, to apply the teaching into our mind, practice that way, rather than practicing with a certain form of sitting or walking, but with just what he said, it's just practicing in the body, but doesn't let go of the kilesa, doesn't let go of the greed, hatred, and illusion. Said that it's some people when they still practicing in their sitting meditation, they thought about these people and they said this and John doesn't do the right thing and this and complaining, even like having a wrong speech with Arya, and it's just not a wholesome way to spend their time. ยังรอคอยอยู่หลายองค์รอคอยทั้งเดือนอย่างน้อยก็5 องค์รอคอยก็บรรลุตัวพวกที่อิจฉาพระอริยะพวกนี้เรียนรู้ดีเรียนดีมากเข้าใจมากฉลาดด้วยแต่ฉลาดด่าคนอื่นฉลาดด่าพระอริยะฉลาดอิจฉาคนดีกว่ายอมไม่ได้เลยเขาก็เป็นใครดีกว่าไม่ได้ยกให้อาจารย์องค์เดียวแต่อย่าไปเตือนนะเขาไม่ยกให้เหมือนกันมาด่าเราเหมือนกัน We said there are a few people who are that I saw potential in my monastery that I am waiting when they're gonna realize, when they're gonna start practicing in the right way, because they have great potential. They study a lot. These people tend to, who are very, very strict, they tend to be full with pride and very jealous, didn't like anyone to be better than them, but and they're smart, they are well learned, but they always, keep on complaining and looking out that whoever better than them, that they're starting campaigning against that person, against the Arya, and because of the great pride, they couldn't let go and consider anyone's advice. The only person that they allowed to be better than him is him. But even with him, if he said something that they don't want to hear, they don't usually allow it also. อย่างน้อยก็วันละครั้งนั่งนิทานอาจารย์กันวงว่าไม่สอนให้ลูกศิษย์ปฏิบัติเคร่งครัดเหลวไหลทั้งนั้นเลยว่าเราเหลวไหลด้วย Well, he said at least once a day they will talk negatively about him. that Ajahn Jamnian doesn't teach well and let the disciples do whatever they want, and he's not strict with his disciple. เราก็อยู่ว่าเขาสำเร็จเมื่อไหร่ธรรมะที่เราสอนนั้นสำเร็จได้ทุกวันทุกข้อทุกวันไหนเขาทำวันนั้นสำเร็จแล้วเราก็คอยอยู่คอยให้สำเร็จอันนี้ก็ด่าเราด่าไปถ้าไม่สำเร็จต้องนรกไปถ้าสำเร็จก็ได้ประโยชน์มากก็คนฉลาดทั้งนั้น And he said he's just still waiting because all the Dhamma that I gave them are very, very useful Dhamma. Whenever they apply it to
into themselves, to look into their mind, they can be liberated. But so, and if they are, then there would be, people who can do great benefit to others. And if they can attain enlightenment, then they can, or at least be a noble one, be an Arya, then that would be great. Otherwise, they would surely end up in the hell because of all the bad speech they caused in the Sangha. เขาผู้บรรลุธรรมที่ไม่มีความรู้มันไม่จริงเรื่องเนี่ยไปสอนใครได้ยากสอนเขาไม่ได้ไม่มีความรู้ไปสอน แต่การคุยได้ถามคุยได้หมด แต่ให้แกบรรยายทำโดยช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้ รู้ในตัวเอง แต่ถ้าเขาถามจะตอบถูกไม่ชีเนืองไม่เรียนธรรมะเลยในด้านหนังสือแต่พระไปถามทุกหลายปีนะไม่เคยติดธรรมะเลยถามทะลุตัวของอาจารย์ไม่มีเรื่องสำเร็จจริงผมถามแต่ทะลุกันหมดเลยรู้ด้วยจิตรู้ด้วยธรรมแต่ไม่รู้บัญญัติบัญญัติพระสูตรรู้บัญญัติพระสูตรแต่ธรรมะเข้าใจหมดก็ถามทุกปีถามมาเยอะๆเลยแต่ถามได้ทุกคนยอมรับว่าบรรลุจริงเพราะถ้าลูกโกรธแล้วไม่โกรธไม่เสียดแย่กันก็แป้งว่าแป้งด่าก็ไม่โกรธทดลองได้หมดอันนี้เสียดายว่าผู้บรรลุธรรมไม่มีความรู้ที่จะสอนคนอื่นได้ So some of the Arya or some of for example this Sotapanna that in his community who was a great nun, a good nun, she didn't have she wasn't learned, she just practicing into herself, and she realized even though she didn't have a formal study of Buddhism before, she was able to answer any kind of Dharma question, and all the other monks in the community tested her or noticing her, and they all approved that she seemed to really know the truth, but because she knows it in herself, she never learned it and didn't know how to explain it to other people. So he was hoping that the other people who strictly practicing in his community would soon realize the truth, because they would be a great help to in terms of teaching other people, because they have learned a lot and they have knowledge that they can teach. So not every noble beings have a capacity to teach. อาจารย์ในประชา7 ปีที่บวชวัดที่บวชในพรรษาใน3 เดือนนี้ไม่เคยก้างร่มไม่เคยมีมุ้งกลางหรือเลือดกรดนั่งตัวเราเคร่งครัดเพื่อให้สำเร็จยุงกัดก็ยอมน้ำท่วมก็ยอมถึงกลางนึงแล้วขยับไปนั่งตรงนั้นมันท่วมขึ้นมาอีกน้ำมันท่วมขึ้นน้ำทะเลเป็นจมลงแห้งยอมทุกอย่างขอให้สำเร็จอย่างเดียวไม่มีทางเลยที่สามที่เคร่งแบบนั้นไม่มีทางแบบนี้เพราะว่าตัวนั่งเคร่งครัดแต่จิตไปอยู่ในบ้านนู้นจิตไปคิดสงสารคนโน้นคนนี้อะไรมันไม่อยู่ในมรรคผลนิพพาน7 ปีไม่เข้ามรรคผลนิพพานไม่เข้ามรรคไม่เข้าผลไม่เข้านิพพานอยู่ในความว่างของโลกุตระไม่ใช่ว่างอริยะว่างโลกุตระอธิบายกันไว้ And from his own experience, he said there were 7 years that I practiced very strictly, sitting at night and doing practicing in charnel ground every night for 7 years, and didn't make any progress. He said because I was practicing strictly in the form with my body, but not the mind. The body was sitting in charnel ground, and the mind would be in the city thinking about this person, have sympathy with this person, worrying about this, and that doesn't help. ที่อาจารย์ต้องการมากที่40 ปีนะที่ต้องการเอาความรู้ที่จะบอกให้เนี่ยมรรคผลนิพพานพระเจ้าแสดงทุกข้อเลยเราไม่ทำขึ้นเองที่สอนเนี่ยพระเจ้าสอนทั้งหมดให้ทำตามแบบนี้ให้ทำเยียวัต4เดินนั่งนอนตามสบายไปไหนก็ทำที่นั่นอยู่ที่ไหนก็ทำที่นั่นเหมือนเมืองโบราณสมัยพระมหาในสมัยก่อนไม่ใช่ไปเพ่งค้าอย่างอื่นไม่ค้าพ่อค้าในตำนานเขาบอกว่าชัดเลยเขาคุยธรรมะกันตลอดคนไหนไม่รู้จักเป็นสารสีถือว่าเป็นโมฆะบุรุษโมฆะสตรีเกิดมาชาติหนึ่งเสียชาติไม่ได้พบพระรัตนตรัย
พวกเธอมืดไปตลอดถ้าถามว่าไม่ปฏิบัติการเดียวเพื่อนติดเรียนหนังสือในยุคนั้นเพราะว่าไม่เจริญในคุณธรรมในมงคลรัตน์ยุคนั้นไม่มีคนทะเลาะกันมีแต่คนเมตตาปราณีสงสารแต่คนไม่ปฏิบัติธรรมมีแต่เรื่องกันก็เห็นกันอยู่มันเห็นกันอยู่นั้นอาจารย์ต้องการว่าทำอย่างไรพวกเราให้ปฏิบัติต้องการมรรคผลนิพพานทำจิตที่บอกว่าทั้งหมดนี่แหละแล้วก็ให้ข้ามจิตเข้ากลางไปละมันปวดไม่ใช่เราปวดแค่นี้ละสักยะทิฏฐิไม่ถือว่าเราปวดไม่ถือว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่เวทนาไม่ถือว่าเป็นเราความโลภก็ไม่ใช่เราโลภมันโลภเรื่องสังขารความโกรธเรื่องของสังขารมันปรุงอย่าทำตามมันอันนี้เข้าสู่อริยะได้แน่นอนแต่ไม่ใช่ต้องแค่เดียวหมดอยู่เดินนั่งนอนธรรมดาแต่ต้องเรียนโยสีไปเรื่อยๆทำตามโยสีไปนั่งก็ทำว่านั่งเดินก็ทำเดินนอนทำว่านอนยืนก็ทำว่ายืนกินอาหารก็ทำว่ากินอาหารรักษาจิตให้เป็นมหาสติตลอดทางนี้สำเร็จแน่นอนแต่ว่าจะทำอะไรไม่มาเรื่องหนึ่งอธิบายเรื่องนี้ He said that he wants us to take what he teaches here with heart because it's this teaching is not he's making them up. They're coming from the real teaching of the Buddha. It's been proven, and he wants us to take the teaching and apply it in our mind, no matter what we do in our own life, no matter in all the posture, in all the activity that we engage. It doesn't have to be when we sit, have a formal sitting or formal walking meditation. And this teaching is very, very simple. Just letting go of the kilesa whenever it arises, and seeing things as they are, such as if you're seeing pain, seeing it as pain, not seeing it, this is my pain. Or if the anger arises, seeing anger as it is, and seeing the impermanent dissatisfaction and not selling the anger and let it go. And he said this is very important, and he's very, very confident that if we practicing this, and in his teaching, his goal is to help people progress in the path so that people realize the truth and attain some level of liberation. He's very, very strong about that, and so that's what he was saying. หมดเวลาหมดแล้วคุยต่อได้หมดเวลาคุยต่อได้หมดเวลาก็ร่วมแต่ใครจะคุยหลวงพ่อได้ That the time comes to the end for the formal teaching tonight. But if you have small questions, if you want to talk to him, feel free to talk to him. ย้ายเลยเที่ยงคืนไม่ได้ As long as it's not later than midnight. จะนอนบ้างถ้ามันคุยหน่อยก็อยากคุยได้อยากให้คุยเข้าใจมากกว่าให้นั่งทรมานเดินตัวได้ Then we wanted to make sure we have the right understanding rather than sitting. Is there a right method for those of us born before to attain some level of sympathy with the body? หลวงพ่อคะเรียนถามบอกว่าเพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยเป็นอาจารย์ที่พูดง่ายๆมีพรสวรรค์มากเป็นพระที่รู้ธรรมมากมีความรู้มากสามารถเป็นไปได้ไหมที่พวกเราที่มาฟังธรรมมาสนใจเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ยสามารถที่จะเห็นธรรมแล้วก็ปฏิบัติได้ผลเป็นพระโสดาขึ้นไปหรือยังไงจะแค่นั่งฟังเฉยๆฟังธรรมะเฉยๆ ก็บอกเลยว่านั่งฟังก็สำเร็จอรหันต์เป็นเรื่องสำเร็จเจ้านั่งฟังก็เป็นพระโสดาที่พูดมาแล้วการจะมีวันที่เก้าเป็นเศรษฐีไม่เคยไปปฏิบัติธรรมะเลยไม่เคยเข้าป่าดูเลยเป็นเศรษฐีหลวงพ่อรมันมากฟังคำพระโสดาจึงจะเป็นพระโสดาเขาไม่ได้ไปทำอะไรที่ไหนทั้งสิ้นเดี๋ยวย้อนหลังเอานางพระนางเขมาไว้กันนางเขมาไอ้เสียวเจ้าวิสามีคนเต็มในวังเวลาไหนเป็นกรรมธรรมทานเราแต่ทำไมฟังธรรมทุกท่านมันต้องมีของเก่าของใหม่แต่ของใหม่ต้องเดินทางพุทธเจ้าสอนไว้ที่สำเร็จแล้วนี่
ของเก่ากับของใหม่คนไม่มีของเก่าไม่มาฟังที่นี่หรอกไม่มาเลยต้องมีของเก่า แต่ของเก่าถ้าไม่เดินให้ถูกทางก็ไม่สำเร็จเหมือนในชีเทียนว่าในวัดถ้ำเสือของเก่ามันมากนะแต่มาเดินของมันนู่นมาเดินของพระเจ้าดีกว่ากับเราไม่น่าด่าเลยมันรู้ว่าจะเรียนเมตตาเจดีแปลกจริงนะคืนมันรู้สว่างกระจนได้เจดีมันนับถือความดีของเราแต่ไม่ทำตามความดีของเราอันนี้ก็พูดยากอยู่ครับแรง So he started by saying that he already said in the teaching that there's so many disciples of the Buddha who attain liberation just by hearing the Dhamma. And he said that it's all of us who are here, and in the process, in that process, there's part of it is the whole accumulation of learning that we had done in many of our past existence, and there's a new stuff that if we learn and we apply, and he said all of us who are here sitting in this must have some form of past accumulation. Otherwise, we wouldn't be sitting here today. It's not coincidence that you are here, but it's also how you apply the new teaching to make that become fruitful to you. And he said that the nun who was at his community that he was talking about, an angry type nun, she also had a lot of past accumulation, but she didn't apply the new teaching into the right direction. She wasn't practicing it correctly. But she had some really good qualities. She admired in his metta, in his loving kindness, in his patience. But she honored those qualities in him, but she didn't practice those qualities that she honored in him. ระยะส่วนใหญ่จะเรียนในบริษัททั้งประราชาทั้งเศรษฐีบุคคลทั่วไปฟังทำและปฏิบัติไม่มากก็สำเร็จแต่ถ้าจะสามารถเรามาเทียบกับดินถามพี่น้องเขาเคร่งขนาดไหนที่คนนับถือมากในยุคนั้นแต่ยังไม่บรรลุอริยะเมื่อฟังธรรมเจ้าวันนั้นคืนนั้นรุ่งเช้าเป็นทหารกันหมดเลยเพราะมาทำถูกทางคุณต้องภาวนาว่าอาจารย์ทั้งสองที่ดังกว่าคนนับถือหมดป่าสูงกว่าจะเป็นถามพี่น้องพระเจ้าต้องเลือกอาจารย์นี่สองคนเนี่ยที่เป็นอาจารย์ท่านก็สูงสุดแล้วแต่ยังไม่เป็นอะไรเลยผมว่าสูญหายแล้วเพราะไม่ได้พบพระเจ้าเลยไม่ทำเร็จเลยชาญแก่กล้าขนาดนั้นแข่งขันขนาดนั้นยังไม่บรรลุธรรมอะไรเลยเดี๋ยวต้องคิดว่านี้ก่อนและความแข่งที่ข้าธรรมบัติได้ทั้งวันกลางคืนนี่ดังนั่งได้7 วันไม่มีผลประโยชน์อะไรบ้างเราอริยะไม่มีพระเจ้าดูในยามนั้นเขาทีแรกจะไปตรวจอาจารย์ทั้งสองก่อนแต่พอรู้ในยามเอาตายไปแล้ว2 คนตายแล้วไปไหนตายแล้วเป็นพรหม128สงสัยแล้วเมื่อมาเกิดมนุษย์มาเกิดแต่ว่างพระเจ้าก็เป็นพรหมอีกมาเกิดว่างพระเจ้าเป็นพรหมอีกชาตินี้ใกล้ที่สุดแล้วถ้ารอสัก7 ปีเนี่ยนั่นเป็นฐานพระเจ้าสำเร็จไปโปรดเป็นฐานจะตายได้ก่อนนี่แค่ขนาดนี้ยังไม่ได้พบทางสำเร็จอาหารเลยเอาไปตรงนี้ก่อน And talk about it again, as he said, most people at the time of Buddha who attained realization did so through more of them did attain realization through the just listening of the Dhamma and listening and understand the Dhamma. And he said that for also the talk about the 3 brothers of fire worshipper, that they also great, and a lot of people really very famous at the time, and after just listening to Dhamma, they came the realization. But the greatest ascetic of those times are the 2 who were the Buddha's teachers. They were the greatest ascetic, but they can sit in the deep state of absorption for days and for months, but the Buddhas couldn't help them, and they were not able to be liberated themselves, and their life was, their destiny was such that they would be reborn as Brahma, and then
when they and as a Brahma, they don't have an opportunity to attain realization. And when they come back as a human, they would do more of the same strict practice in the absorption practice again. And then after their human life, they would be also be spending a long time as a Brahma again. And whenever they come to in a human life, unfortunately they will come in the period where there's no Buddha at the time. So they lost their chance, basically. At his time of this Buddha was the time where they were closest to meeting a Buddha, but had they wait or lived 6 or 7 years longer, they would have been enlightened, and the Buddha would have been able to help teach them. มันจะเรียนเป็นดอกไม้12 ปีเต็มขาดไม่กี่เดือนเรียนเป็นดอกทั้งหมดเอามาใช้ไม่ได้เดี๋ยวมันมืดไปหมดใน12 ปีนั้นเป็นดอกที่เรียนเอามาใช้ไม่ได้มาปฏิบัติไม่ได้นึกไม่ถูกว่าอยู่ไหนเรียนไปแล้วกันไปแล้วไม่รู้อยู่ไหนเขาพูดเราฟังถูกแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนพอเจอที่ประธานสี่มันถ้าจะทำแป๊บเดียวหมดเลยเป็นดอกใช้ได้หมดที่ตอนนั้นเราใช้ไม่ได้เพราะว่าจิตมันโลภหลงอยู่เมื่อโลภหลงมัวแต่ติดอยู่เรื่องที่โกรธที่เกลียดที่รักปรุงแต่งไปเรื่อยๆนี่ถึงเปลี่ยนแค่ไหนครับสามารถใช้ไม่ได้แต่พอเข้าใจปุ๊บเดียวตัดได้เราโกรธแล้วโง่ทำไมวะไอ้ความโกรธและความโง่จริงมันติดหมายไว้ว่ามันรู้โทษของความโกรธแต่เมื่อก่อนได้โกรธมันจะไปต่อยเพื่อนนะที่เด็กจะมาจุดนางรำมันไปปลิ้วไปเลยนะมันจะต่อยก็ถ้าเจอแล้วโดนต่อยแน่เนี่ยมันดีอะไรกับความโกรธในเมื่อเราเคร่งครัดปฏิบัติเคร่งในป่ายาแต่ความโกรธไม่ใช่เป็นของดีแล้วจะไปต่อยเขาแล้วถ้ามาสู้กันตีกันแหลกแน่นอนเพราะเราต้องจะเก่งกว่าเขาเลยมันจะชนะเขาได้นี่คือเห็นชัดว่าการเรียนมามากรู้มามากถ้าไม่ปฏิบัติถูกทางมันไม่มีประโยชน์แต่พอถูกทางปุ๊บทีเดียวแตกฉานในสติปัฏฐานสี่นึกถึงพระมหากัจจายนะที่ท่านได้สอนคนได้มากในยุคนั้นเพราะท่านแตกฉานทุกแง่ทุกมุมมีพระจำนวนมากมาฟ้องเจ้าว่าพระองค์แสดงปฏิสันทีในข้าพเจ้าฟังอยู่ด้วยแต่ทำไมพระมหากัจจายนะนี่สอนประยุกต์แยกไปหมดมากมายลองมาไปนี่ก่อน I've noticed he started to go on a new story. Maybe let me translate the last part. So he said it's very, very clear to him in real life, in his own experience also, that regardless of how much we learn, until we really be able to apply it into ourselves, they are not, those that we learn are not going to be able to really come to our aid, and we would not be able to experience the result. And he spent 12 years in his early life, part of his life, studying Tipitaka. And he said, even after that, it's just like black dark in terms of he wasn't able to apply the knowledge that he learned in his real life. It's still kind of in the dark and he doesn't know how to go about doing it. But with just one day of practicing the four foundations,